Sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Hello, hello, hello. Takhe Zomi i dam tek hiam uh? I le ngaih Zomi nu le pate tuni takin ah khatvei ZPCC Fundraising Committee page panin ah zingpha, nitakpha, sunpha ci-in ah Topa min tawh hong hopih ung ei. I omna ciat ah i damkim tek hiam o? Zingan, sunan, nitakan khawng i ne khin tek hiam o cih a masa in ah kihopih ung ei. Hello, hello, hello. Tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh i maban, Zogam maban, Zomite maban zom thei kik dingin ah online fund zonna ahi zongin ah, online cialpi ahi zongin ah maban zom thei kik dingin ah Pasian in ah i nuntaknate hong kemin thupha hong pia in ah tuni ciang dong ama makaihna le ama tonpihna tawh lamzang takin ah Pasian in hih ciang hong kalsuanpih manin ah masa in ah i biak Pasian min phat masa hang. Tua ciangin ah Zogam le Zomi a dingin ah nasepna sungah hong kihel a, hong panpih a, tha le ngal, sum le pai ahi zongin ah online nasepna khempeuh ah hong kihel Zomi nu le pa, u le nau a kuamah khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko pahpah hang. I omna ciat ah Topa'n lungnop tawldamna, cidamna, thahatna, mapaih daupaihna thupha tawh Zomite hong dawntuah ta hen ci-in ah masa in ah thupha kipaih hang ei. Shalom ci-in ah zong hong hopih ung ei maw? I theihsa mah bangin ah pawlkhat in ah i hunte kai thei lua cih zong om in, bang bai zongin ah hih ZPCC nasepna i cih pen a diakin ah US gam pan bek hi lo-in ah leitung kiu li pan kikaikhawm in ah nasepna ahih manin, tu laitak bangin ah zong Kawlgam pan hi ta leh, India pan hi ta leh, New Zealand pan hi ta leh, Europe pan hi ta leh, gam tuamtuam, Malaysia, Singapore panin ah kikaikhawm in ah i hun pen a lem thei penpen ding a, kingak kulte kingak in ah, kinawh kulte kinawh in ah, kiphot a kul le zong kiphong mai in ah, tua danin ah na kisemkhawm ahih manin ah ei ngaihsut danin ah hun le nite hong kisep zawh kei khak leh, hong kipat zawh kei khak leh, tua khat zong i mun i mual leitung kiu li tawh nasepna ahih manin ah a kuamah peuh in ah telsiamna hong nei dingin ah lametna lianpi hong nei ung. Tua mah bangin ah kitelsiam ni cih zong a masa in ah kipulak nuam masa hang ei. Khai le, tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam Zomite dingin ah nasepna mabante i zop toto om mah bangin ah online fund zonna hi a, i thului in ah ahi zongin ah, tua sungah i mipil i misiamte, i mi masate ahi zongin, a diakin ah Zogam galkapte sung pan ahi zongin ah, Zomite sungah i minam party makaite ahi zongin, biakna sia i siampite tung pan ahi zongin ah, thu hoih thu manpha kizato zelzel in ah tuni in zong tua bangmah in ah Zogam galkapte tung pan hi ta leh, i party makaite tung pan, i minam makaite tung pan hi ta leh, thu hoih thupha zakhawm dingin ah a kuamah peuh kizawn i hih manin ah tuni in ah hehpihna tawh a kuamah tekin ah hih page hong etsak, hih online hong lut a, hong na mukha khempeuh in ah na na share sak un cih zahtakna lianpi tawh a masa in ah kicial phapha hang ei. In ei i sialna tungtawn in ah i Zogam nasepna, i Zomi movement nasepna khat a sem kha hi pah hi hang cih zong tuni in ah a thakin ah i phawk dingin ah lunggulh mahmah hang in, share 200 300 i muh tak ciangin ah i nasepnate tha i kipiakna, i pankhopna i muh tak ciangin ah ko hih lai-ah diakin ah online nasepna sunga ten ah tha ngah mahmah le lawp thei mahmah hi ung cih zong mipite in ah nong theihpih ding un ah tua khat a masa in ah gen nuam hang ei. Hello, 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 tak kheh ci-in ah comment khawng a ngat suk ziahziah dih vo, huai tuni pen a diakdiakin ah i mi thupite maw, i makaite ahi zongin ah, Zogam galkapte tung pan ahi zongin ah thu hoih thu manpha za ding i hih manin ah mi tampi takin ah za in ah, mi tampi takin ah mu leh lunggulh mahmah i hih manin ah na na share sak ziahziah un cih tua khat a kithum phapha hi hang ei. I theihsa mah bangin ah hih online nasepna pen tuni takin ah nitak 230 kim hi hi ta in ah, tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna tawh tanu tapate zong gim ta leh tawl ta leh phun het lo, tau het lo in ah gam le minam itna tawh nasemte uh ahih manin ah a diakdiakin ah committee member-te zong zahtakna pia hang. Tua mah bangin ah hong etsak a, hong share sak a, sum le pai tawh hong khialte zong zahtakna lianpi hong pia ung. Tua mah bangin ah zinmangpi dia hong kithawi den i makaite, i siampite hi ta leh thugenna hong neihsak minam a it i siate, i siamahte a kipanin ah zahtakna le lungdamna hih lai mun panin ah pulak hang ei. Tua hi in cin ah tuni online fund zonna i cih mah bangin ah i ZNV Corp member hong lut nai lo peuhmah hehpihna tawh a manlangin ah hong lut tek un. I Zogam i kep nading, i zun nading, i puah nading ah, a diakin ah US lam a te ading ah kha khat in ah dollar 20 bek tawh Zogam phuh nading, Zogam zun nading ah ma kipang ahih manin ah member hong lut nai khe lo khempeuh hong lut mengmeng un cih a thakin ah kizawn phapha hang. Tua bek tham lo in ah i ZPCC i Zogam fund ding ah fund zonna mah hi. I lucky star number 1 zong tuni in ah hong leisak nai lo peuhmah in ah na na leisak mengmeng un. Hih pen nambat a bei hun hun in ah a kiphauh ding, a kihong ding ahih manin ah, hih pen pauh lo cih bang, nambat thuat lo cih bang om lo ding in ah a kigel ahih manin ah mipite ding ngaihsutna le mipite khualna tawh kivaihawm ahih manin ah hih zong Zomite nasepna maizumsak lo in ah pangkhawm diamdiam ni cih tuni in ah mipite tungah huhna kingen phapha hang. Tua bek tham lo in ah Malaysia, Singapore ah, India, Korea ahi zongin ah leitung kiu li ah ZNV pen kilut thei hi maw. Ei mun ciatciat, ei omna gam ciatciat panin ah lutna, lutman fee ahi zongin ah, khasima panpihna monthly fee ahi zongin ah, i tel lohte, committee member te, tangmite, palaite kiangah suakta takin ah suakta takin ah committee member te tungah zong kidong thei hi cih tua khat zong kigen phapha nuam a ngei guai. Nuam ei, tu in ah 150 kim bang hong lut ta in ah share bangzah pha taktak ta hiam cih en phot ni in ah tua share tungtawn in ah i hunte gelto ding i hih manin ah na na share ziahziah lai vo, na na share ziahziah lai vo. Ka lai sai. Zomi pen kideih tek mahmah, kipom tek mahmah. Ahi zongin ah i nasep dan Zomite sungah kipumkhatna lamah tawmkhat kisam lai maw. In tua zong a sawt lo in ah hong hoih toto ding in ah lametna lianpi, upna lianpi nei hang in ah, tua ahih manin ah i nasepna pen Pasian hong hehpihna tawh kimuibun toto, kigualzo toto hi cih tuni in ah gen phapha nuam a ngei. Khai le, khai le, na na share sak lai vo. Share 200 a phak kei le pen bel i makaite i sap ding i maizum phial e. Zomite nasepna sungah share 200 bang a na hong phak loh pi a bel i makaite a kisam nuam lo hi ta maw. Tua ahih manin ah na na share sak ziahziah un, na na share sak lai vo, na na share sak lai vo. In hih lai panin ah Zogam vai, galvai, savai i gen sangin a diakin ah Zogam galkapte tung panin ah zaleng in ah kician zaw maw. Ahih manin ah Zogam galkapte mah sam nuam i hih manin ah hehpihna tawh na na share sak ziahziah lai un cih zahtakna tawh hong thum phapha ung ei. Online a lem hiam o guai, lem mate. Online a lem hiam o. I live a lem hiam o le. I share ziahziah nai hiam o le, like, comment, share ahi zongin ah, star ahi zongin ah hong pia ziahziah dih vo le. Like, comment, share maw, tua zong tha kipia ni in ah, star te a kipan in ah, tua ciangin ah i GoFundMe hi ta leh, tak ciangin ah inn pan a TV khawng a ngen nuamte ading in ah i YouTube channel panin zong maw, nuam takin ah inn panin ah ki-en thei hi ciat, YouTube channel zong na mangngilh kei vo. Tu laitakin ah YouTube panin ah 170 kim bangin ah en in ah, Facebook ah 200 kim hong tung ta in ah nakpi takin ah lungdam hang in. Online ah 300 val 400 kim bang a kitu ta suak in nakpi takin ah lungdam hang ei. Na na share sak ziahziah vo, na na share sak ziahziah lai vo. Khai, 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 khai. Zogam le Zomi, Zomi a Pasian in hong bawl in ah, leitang mun le mual hong pia in ah Pasian in ah, tua Pasian hong piaksa Zogam leitang a kem a zun ding in ah Pasian in ah Zomite mah hong teel. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat in ah i gam i lei puakkhawm, zunkhawm in ah lamkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah thasial lo, Zomite sungah kigensiatna, kikosiatnate beisak in ah kipumkhatna, itna khangsak in ah tua tawh i Zogam lamkhawm ding, zunkhawm ding, puahkhawm ding hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. Khai, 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 khai. Khai le guai, nakpi takin ah lungdam hang in ah, tu in ah i lunggulh mahmah le i ngaklah mahmah i hi. Mi tampi takin ah, a diakdiakin ah Zogam sung, Zomite nasepna sungah i lametna le i lunggulhna mah bangin ah Zogam galkapte hong thahat ding, amau i gam i lei hong kembit ding, Defense Department ahi bang mah in ah amau i gam i lei a vui a tang tawh hong dal dih, hong huh dih cih i lunggulhna mah bangin ah Pasian hong hehpihna tawh tu laitakin zong a batch 39na maw, training 39 veina tu laitakin ah training a kinei ziahziah hi in ah, tua sung panin ah, hih tuni takin ah Zomite tungah thugenna hong nei dih ahi Jet Li hi in ah, Jet Li in ah den ciangin ah thugenna hong nei dih hi. Tunung in ah Pasian hong kepna tawh amah thauvui thautang panin ah hong suakta maw, leitung lam panin ah ngaihsun leng in ah nuntak nadih peuhmah lampi a om nawn lo. Bang hang hiam cih leh a lu thautang in ah khavang in ah a kha a letsuk. Tua pen leitung ci le sa tawh ngaihsun leng in ah nuntak nadih thu om nawn lo hi. Ahi zongin ah tua thauvui thautangte tungtawn mah in ah Pasian hong kepna le Pasian hong hehpihna kicing lua ahih manin ah thauvui thautangte hong khak hangin ah nuntakna hu Pasian in ah hong kepsak in ah, tu in ah ama tung panin ah thugenna limci tak za dih ahih manin ah lawphuai le thangahhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite i pankhopna, i sepkhopnate a kimu toto bek tham lo in ah Pasian hong ompihna le Pasian hong kepnate kimu toto ahih manin ah nakpi takin ah i nasepna tungtawn in ah Pasian in ah hong nusia peuhmah lo, Zomite Pasian in ah hong mangngilh peuhmah lo, hong taisan peuhmah lo, hong khahsuah peuhmah lo ahih lam tuni in ah i mit mahmah in ah ama kam mahmah panin ah thugenna hong nei dih ahih manin ah i deihsa mah bangin ah operation khat vei bawl khin, a nih veina operation a lut kik dih ahih manin ah tua zong a kuamah peuh in ah Zomite in ah thungetna phawk in ah a kisap le zong sum le pai tawh ahi zongin ah panpih nuamte in ah kipanpih thei dih hi cih zong tua ama hong gen ma in ah a masa in ah hong gen nuam ing. Hello, hello, i ready ta hiam o guai? Share bangzah pha ta hiam o? Na na share sak vo. Tak ciangin ah comment ah hehpihna tawh Zogam le Zomite nasepna sungah hong kihel nuam peuhmah in ah na min na puam ahi zongin ah, star te a kipanin ah piakkhiatna ahi zongin ah comment lamah na na lutsuk un la, den tak ciangin ah comment zong en kawm in ah, dotna dawnna ahi zongin ah a om a leh tua hun i hun om dan zui in ah en suk dih hi hang cih a masa in ah hong cial nuam ing ei. In Zomite i thalawp mahmah pen galvai, operation vai khawng khat peuhpeuh a om takteh, report piak dih cih khawng kilawm mahmah in ah, in ahi zongin ah a thupi zaw lai ah tua sangin ah Zomite sungah policy kician nei i hih manin ah tua policy khawng thu khawng i lunglut mahmah dih pen nakpi takin ah Zomite sungah kihanthawn nuam lai hang ei. Thu i tel loh manin ah Zomite sungah kisiatna om ahih manin ah tuni in ah i charter bang hi a, i movement bang hi a, i policy bang hi hiam cih pen i tel dih mipite tungah kihanthawn nuam hang in. Tua zong i Zogam charter sim dih khawng zong na mangngilh kei un la, i policy bang hi hiam cih khawng zong i sim dih na mangngilh kei un cih zong tuni in ah takin ah khatvei kihanthawn hang in ah, tua mah bangin ah ZNV Corp le i Lucky Star number 1 lei dih le lut dih zong a kuamah tekin ah mangngilh kei ni. Tu laitakin ah mi 500 kim YouTube ah tawh pha ta ahih manin ah, Pasian hong hehpihna tawh kilawhcing le picing mahmah semsem i hih manin ah nakpi takin ah lungdam in. Hei, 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 khaw. Tu in ah Zogam tangvalte Jet Li hun pia nuam ta ahih manin ah share a tam nai in ah guaite. Share mahmah tawh buai i ngei kei maw? Buai dan a tuamtuam ci dih mai lo dia maw? Buai hiam cih leh Zomi a kici khempeuh in mu le ut i cia maw? Zomi na nam khat mah hi zel in ah ci khawng hi kei ka thangahna maw? Hi ei, an ne khin maw Zomi cih mah om in tu laitak maw? Bang bai zongin ah nuam hang ei. Khai le, khai le, khai le. Tuni tu hun laitakin ah Zogam galkapte sung panin ah Pasian in ah nuntakna hong kepsak, thupha hong piaksak ahi Zogam tangval Pu Jet Li zahtakna tawh hun tomno khat zang dih in ah mah hun pia photphot dih ni. Khutbetna ahi zongin ah, love ahi zongin ah, like ahi zongin ah na na piaksak ziahziah dih vo le guai, mipi lam panin ah welcome ci ahi zongin ah maw taw, hong muak ung ei ci ahi zongin ah maw, comment khawng ah zong ngaksuk ziahziah un la, tua tawh i galkap bute muak dih ni ei. I ready nai hiam maw le, Zetli? Ha, lem nai lo deuh kithawithawi lai hiam khat, lem lian le kilawm in ah ka lai sai. Den ciangin ah don nop amah le zong kam khat kam nih i theihsa mah bangin ah hun pen sauveipi hong zang lo ding maw. Amah pen dam nai lo ahih manin ah pauna leng nuamsa nai lo ahih manin ah hun saupi hong zang zo lo ding ci a kuamah peuh in ah nan na telsiam un la. Tu-in ah lai sungah hong tu vinven ta in ah, in nasia mahmah mawk in ah Zetli cih pen bel in Zogam galkap sung panin ah nasia mahmah ci ni ei. In ah tu-in ah amah zahtakna tawh hun pia in ah ama gen nop bangbang thugenna hong nei ding in ah Pu Zetli hun hong pia ung ei. A le, lungdam hang ei, tuni i pawlpi makaite tawh Pasian hong ompihna, Pasian hong hehpihna tawh zingsang hun a kiho thei hih manin ah lungdam hang ei maw. Kei pen ka min a Zetli hong kici maw. A zong ah Zo min a Thang Khua Thawn maw, ka minpi Thang Khua Thawn. I gam i lei itna hang a 2025 April kha a date ni 2 ni-in Singgeu pan Mualkawi na luahsuk thei in a date ni 3 ni zingsang in Tonzang pan tuahsiatna ci ding hiam maw, liamna ka ngahna tawh hih ciangah a kitungto hi. Ahi zongin ah mailamah gam le minam a ding nasep cih pen a kisi thei, a kimang thei thu ahi zongin ah i gam i lei ah min hih zah cianga simmawhna, bawlsiatna nei, en thuak kei leng, nang kei leng i gam i lei ah a kitansuah ding maw. Tua mah bangin ah tutung a kilel a, a kibek, a kilel a, a kitaimang cih hi tuan lo. Vai tuamtuam tampi omna tawh hih ciang a kitungto maw. A zongin ah Pasian hong itna hong kepna, sihna ding mun tampi kituakto mah taleh kei diakdiak bang Tonzang pan Singgeu Cikha ciang a tung ding zong lawmten lamen nawn lo kawmkal ah tu ciangah i makaite kiang ah pau theihna damna hong pia i biak Pasian le makaite tungah lungdam ko lai ing. Tutung ka natna tawh kisai mun tuamtuam a om Zomi a dingin nasem khempeuh, i nu i pa, i pi i pu, naupang lian khempeuh in panpihnate nak lungdam lua ing. Bangzah takin gentheih haksatna thuak in hi mah taleh i kibawl nuam zong a sum le pai om kei leh na khempeuh a piang lo ding ahih manin ah kei natna satna hanga hong vei, hong dahpih, hong pia i nu i pa i makaite zong zahtakna ka pia hi maw. Na kei pen pawlpi a dingin gam le minam a ding nasem a a lut hing maw. Kuakua tuatua i hanga phula ding, tua i hanga lut cih lam hi lo zaw in i gam i lei i mi i sa ka khualna tawh a lutto in tu ciangah Pasian thupha piakna tawh kum 6 val bang a cingto ta maw ka lut zawh. Buaina tampi kituakto kawmkal ah tutung tuahsiatna liamna a thuak i pan maw. Mailam ah liam lai ding maw, liam lo ding cih ngen thei om kei. Ahi zongin ah hin le sih kikal ah i gam a dingin i nuntakna i piak ngam ding thupi sang in maw. Tua lo a pau lam bel nak pau len lah ka natna tu laitak dam siang tak lo hi. Ka khoihna lang kha siah bang a si phot maw. Ka veilam, ka nak veilam, ka ha a veilam a tung a nuai bek tang thei. Ka mit zong a veilam pen minute 10 zong hak thei lo maw tu laitak a. Ahi zongin ah tuate khempeuh note nong panpihna Pasian kepna hang dam ding hi cih ka upna hi maw. Tua teng gen thei hi pak ning ei maw. Minam a dingin ah sak le khang ah mun khat bek ah a thautawite bekin Zogam Zomi a huai ding hi tuan lo maw. I omna khempeuh ah, leitung bup khempeuh ah Zomi a om khempeuh in ei munmun ah i gam lei ma limci ma hoih taka hi pan ding cih tua deihto sawn hang na a diakdiak ah minam in it kei leng, minam it kei leng kuan itsak ding maw. Tua hi ciang a nuntakna bei le minam a ding bei ding, nuntakna hoih le minam a ding hoih ding cih pen kei lametna le kei upna hi maw. Tua en lai um omna Zogam Zomi Zolei a dingin ah i neihsa, i lamsa, i pilna, i siamna, i thatangte i sit het lo a i zat toh ding cih tua tha a kipia to sawn ni maw. Lungdam ei, Pu Cen Li, tawm khat na na om lai inla, mipi lam panin ah i theih dingin ah hih lai-ah Pu Cen Li sanggampa pen dena hong gen mah bangin ah pau na leng tu laitakin ah nuamtakin ah pau thei nai lo. Bek tham loin ah a biang langkhat in ah na sem nai lo ci mai ni maw. Hi in ah a nak na leng a langkhat in ah na sem nai lo, huih a dik thei nai lo ci dan dinmun ah om hi in ah, hih pen i ngaihsut ciangin ah Zogam le Zomite a dingin ah nuntakna kham ngam taktak a, a sem taktak ahih manin ah tuni in ah zahtakna lianpi pia hang. Tua mah bangin ah tuni tak a 300, 400, 500 val hong en mipiten zong zahtakna pia in ah itna zong a lak nuam om kha ding manin ah, pek khat pek nih, 10, 20, hih ki-atna a kisam lai sum le pai a huh nuam, a panpih nuam mi om a le zong, comment ah ahi zongin ah, hih lai-ah committee member te khat peuhpeuh tung ahi zongin ah suakta takin ah hong pia thei hi uh teh cih kihualkham hi hang maw. Tua ahih leh Pu Cen Li, tutung a diakdiakin ah gamdang panin ah ZPCC te i vaihawmna tawh, ZPCC te i vaihawmna tawh online fund zonnate hi ta leh, Zogam galkapte a dingin ah hong panpihnate uh hi ta leh, bangci thupi na sa hiam o, tha na ngah hiam o, tawmkhat ZPCC nasepna comment nong pia thei diam o? Nuam hang ei, tutung i ZPCC makaite huhna bek tham lo i gam lei a dingin ko singnuai muannuai a omte a dingin thu le la neihsa lamsate na huhna uh pen kicing mahmah hi, thupi mahmah hi cih pen ken hong gen thei in maw. No kei in panpih kei len cin ei bek in a kisem thei lo. I pankhop liamliam ciang a i gam i lei i ma a kinawt zo hi cih ko lam pan thupitna gen nuam maw. Lungdam mahmah ei. Hi ei leh nang zong cin kilawm in ah na na tawlnga hi siat inla, maban om lai leh ki-at nading vai khempeuh ah zong Topa in ah gualzawhna hong pia hen la, cidam sawt lo in ah hong cidam in ah gam le minam a dingin ah na lian tampi le maban tampi tak a sem zo lai dingin ah Topa in cidam thanna hong pia ngiat ta hen o. Cen Li, nakpi takin ah lungdam hang ei. In tuni tak a online hong lut mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam in, tua bek tham lo in ah tu in ah thu lam zong gen ding om lai bek tham lo in ah, thuthak khat ci diam, a thang a huai le a lawphuai mahmah tu laitakin ah a diakin ah kipawlna khat ci ziau ni in ah, a min le a puamte gen sese kei ni in ah, Zogam galkapte zat dingin ah satellite pawlkhat, satellite zong kivaihawm in ah, mun zong mun khat a tung khin. Ahi zongin ah Zogam galkapte na zang kha nai lo kiau maw. In a sawt lo in ah Zogam galkapte ngah dingin ah zong lametna lianpi nei hang. Tua ahih manin ah Zogam galkapte itna veina tawh satellite a pia a vaihawmsakte tungah zong ZPCC in ah nakpi takin ah lungdampih hi, lungdampih hi hang. ZPCC bek hi lo in ah Zomi bup in zong lungdampih dih hi hang cih lametna lianpi nei hang in, a sawl lo in ah a kisapna mun a mual hong tun nadin zong lametna lianpi nei hang cih tua khat zong hih lai mun panin ah tangko beh nuam hang ei. A piakhiate le a zang kha dihte zong nakpi takin ah lungdampih hang cih tua khat tangko hang ei maw. Tua khat zong a lawphuai mahmah, thangahhuai mahmah hi ei. Kha le, tuni in ah online ah star hong piate nakpi takin ah lungdam in ah, comment ahi zongin ah hong piate hi ta leh nakpi takin ah lungdam ei. Kaka Piang mah in ah star 1000 hong pia in, tua lo star hong pia mu vat keng in ah, a mu kha lo ka hi a leh nong na telsiam un la, lungdam mahmah hang cih tua khat gen nuam hang in ah, tu in ah galkapte tung panin ah thu hoih thu manpha ahi zongin ah, gam le lei a dia kipiakkhiatna uh i zakna om mah bangin ah thangah kim ding zong nei hang in, tu in ah a diakin ah Zogam maban ding ahi zongin ah, a beisa ah nasepnate ahi zongin ah thugenna hong neihsak kik ding in ah ZCD Pu Kam Lian zahtakna tawh amah i hun zat nop dandan in ah hun hong zangto ding in ah Pu Kam Lian zahtakna tawh sam hang ei. Limtakin ah Zomite in ah thu ngai ni, thu tawh nungta ni cih tuni in ah kihanthawn nuam hang ei guai. Limtakin ah ngaikhawm ni ei le. Hello, Pu Kam Lian, dam maw? Lungdam ei. Lungdam ei, hun nong piak theih Zomite a ding in ah zahtakna hong pia ung ei. Topa'n cidam in ah tha at in ah Zomite maban sauveipi tak a sem zo lai ding in ah cidam khansauna thupha hong pia hen o. Hun hong zangto o le. Tua ciangin ah kuamah peuh in ah laibu bawl nang nong hu hong pia khempeuh Pasian in ah zahtak hong thuk kik hen ci ka thungetna hi maw. Amen, amen. Tua ciang denai sanggampa ZB Dawksai in ah a liam cin hong cing leng khan hopih bilbel ven maw. Tua ciang hih pen kamphan man zong ci lo in Pasian hong kep man hi ci. Ama gen bangin ei a zaten zong Pasian in Zomite hong kem taktak ei ci. Pasian minthanna a suah ding tua thupi sa. Tua ciangin ah maban zom ni ci leh, nunga kong gen sungah ka mangngilh kha khat om mawk in, ko Lotdawka sungin ah gamdang a pai Pu Thang Khan, Pu Kham Khan Thang, Japan le South Africa pai, Pi Ci Ngai Mang Belgium pai, kei pen US pai thei. Tua ciangin ah Pu Pau Lun Min Thang zong Nepal a pai in tua pen mangngilh kha mawk ka hiam thei kik panin tua zong Pau Lun a pai hi ci mawk ni sung pan. Tua gen ben ni. Tua ciang tu teng online ka det ciang Zomite bak kikhen kham, i kilem lohna thu kinak gen mahmah sa. I kisapna i theih ciang, i thanemna i theih ciang a hoih pan ding hi. Ei hi kilem lohna tawh kisai in ah a lamdang hi lo hi, Zomite bek hi lo. Kawlgam ah tam pen i sanggam Kawlte zong, ya, lon le ding ngah ding takhente hun na zong poi nih poi thum a phai ven. London pai ding mah kikhen, i Pu Sing a cite khawng amau kisia. Tua ciangin ah India pan a hong kiukhia in ah Calcutta pan. Tua ciang 35 kum in ah India tawh kizom lai ding maw, khen ding maw ci ciang Kawlteng, Kawlteng tua hi khoi hi ci-in kisia tampi tak kisia hi. Tuni dong mah kisia sia. I sanggam Kawlte kisiat man mah zong i gam a kisia ci mai ni. Inn nei zong a kisia sia hi lai a. Ayang kisiatna om ciang kipawlna pen om kik thei lua hi ci zong tua. Om kiat lo ding. I thanemna pen gen lel ding e. Ana lo ding maw. Puak tom lo ding. Tuan ei mi sungah zong i kilem lohna pi pen pu tampi tak om inteh. I biakna in zong gawm zo lo hiam ci zong ngaihsut huai sa. A thu ah Jesu in Topa hi a ci kankan teng in a piangin, a tua ci teng kilem lo cih pau phot bang ci bawk ding. Kilem thei lo maw. 23 kum in ah ka lawk ZPRCF min tawh seminar khat in ka pai leh, hih Danu gam, Awngban, Hehu, Kalaw, Inli, Tawngzi cih khawng pen milim bia tam zaw. Bang mahmah khua phawk lo. Pu pen thau tua lum lo, ci ngeu in ah. A milim biate pen tua ci thei. Tua ciang hih Awngban khawng, Hehu khawng pen gobi, alu, pan gobi a piang in. Ni khat a pei 20 mawtaw pen a za sim ah pai ahi. A hampha mah. E bang a piang lo gam pen Pasian nei hang ci kankan in, ni milim biate zah zong om zo lo ci ciang, i biak Pasian pen a man hi, a tang hi hang, i biakpiak dan, i up dan man lo hiam ci khat vei ciang Khristian ten ei Tapidaw ten ngaihsut kik huai. A diakdiakin siate zong tua ngaihsun phapha leh, tuma kum khat lai zong Zomi reconciliation ci khat bawl leng ka ci hi na. Kuaman lunglut pha lo hiam, kizom zo kei. Ahi hang ZCD min tawh bawl leng la party om mawk hi ciang a, Pasian nasem lam pan makai zo leh a hoih ding ka hi. A khatna in ah zangkhua khat vei kibawl hen la, tua pan sinsen in pai le maw, Lai Siangtho siksan a kilem kik theihna cih ka phut hi. Tua hi Pasian thu lo nong kilemsak zo lo ding, tua i theih ding. Tuna pen i gam buai zawh kum 5 pha ta. Mizote bang 64 a buai pen 86 ciang, siang ah ciang dai pan ei kum 10 bang sawt. Ei zong kum bangzah i nei lai tam maw, i deih ding cih a ngaihsut huai hi. Tua hi na, tu le tu zong piang vat thei thu ding hi khol kei. Tua ciang galkap kumpi in kiteel ding bel zan dekin ci ngia ven maw. A ni ding bel gen lo. Myone 80, 90 pan ding ci na. Zangkong le Naypyidaw bek a cing ding mai tua bel. Tua hi na, amau hi pha le maw, khamtung bel bang a cidam thei. Tua dan le piang thei khol ken cin maw. Tua pen kiteel kisai ci ni. Tua ciangin nungin kong gen ding ka behlap nop ah, khazai vai pen lamten no ba gen lo hong ci den kei ven. A kigen a kipuak lo peuh a kisa hi. Bang thu om hiam cih leh, khazai tawh kisai in ah 16 kum December kha ni 6 ni hi ci. Pu Cin Sian Thang le Pu Kham Khan Thang, Aung San Suu Kyi Naypyidaw in a hawh. Pu Hun Theng in ah no guak pai leu cin gate khawng nawngkai ding ciang cin ama mawtaw tawh khai ve. Tua lai ah Pu Cin Sian Thang bang gen hiam cih leh, Daw Aung San Suu Kyi aw, ka mipite lunggulh, Tedim Tonzang kigawm khazai hih ding tua lunggulhpi pen hi. Tua ei ngaihsutsut federal cih khawng pen ei tettan ah zong piangin um keng ci. Tua leh amah hong gen kik khin maw. Nupi nu in ah, tua leh hih bang kipia thei van hi kei in ah, auhchi pan, ci zua myone pan a sensen in ah lai hong bawl un la hong ten un ci. Tua kam lai khak maw. Tua zun zong Tedim ah keimah man zong AD Sia Go, Go Suan Khai kia gen. Aman zong hanciam, Tonzang ten zong hanciam. Tua laibawlna sungah Tedim gamah mimal bangzah pha, khua bangzah pha, auksu bangzah pha. Tua ciangin ah bang piang, bang kine, bang kisem. Tua ciangin ah a langkhat ah Mizo gam tawh kizom thei. Tonzang gam zong tua bangmah a sak lamah Manipur gam tawh kizom in ah piakhuai. Tua ciang ko pen Falam ah khazai tawh kizom pen kum a lai kawpi zong bel Sia Go Suan Khan kem in ka nget le la hi pen zum sung thuai ciangah i luh vat in a kipia thei kei cin pia kei ven. A man nei lai ngel in cin maw. Tua pen bang om hiam cih leh, Halkha i Chin Pyine Wunzi ten ah thakhat thu a hong kin ngaihsutsak lo thu khat. Nihna, Pu Lian Luan bang ngaihsun mawk hiam? Tedim Tonzang kigawm in khazai ngah leh Falam myone bek cian ding ahih ciangin ah Falam thih khaih ding hi ci dan khat a ngaihsutna nei tam maw? Thakhat thu hong hihsak nuam lo hi. 19 kum hiam khat hi Pu Mang Hen Dal Tedim hong pai in ah, Wunzi Chok pan pen letmat thu nuam a hiang na nei ci. Ken bel dong pai. Tua leh Pu Lian Luai pen Falamte Wunzi Chok maw? Chin Pyine myone kuate Wunzi Chok pai lo maw? Falam a cu bek ngaihsun cih pen om thei ding hiam ci ka dot leh bel, tua bel ama ngaihsutna ken thei keng ci ven maw? Tua hi ni kiang pen a tua nengneng nangawn ei kilem lohna maw? Tua a Zomi sung ci kei ni. A Chin Pyine bup i kilem lohna pi tua nengneng ang pai ven. Tua ciangin ah hih tawh kisai khazai vai pen a lunghimawh mahmah pen hong nusia okutha pa Pu Cin Sian Thang, tua ciang Australia om Dr. Dong No Suan a dong. Tua ciangin Sia Do Suan Mung te hong lunghimawh khat hong dong thei thu e maw. Thu na ngen un a kici. Tedim pan zong sum nei pian teng Khalkha va pai ven. Hia Khazai vai hi ding pen. I Pu Lian Luai ke ba hoi ta maw. Yang hi cih lian bel a pi pe lo hin teh. Tua dan a om toto. Khat vei ciang ei zong pen gen hak a, gen hak na khat a. A mun a mual zui a dita suai nei mawk hi ve. Gentehna bang, hih Vuibula lam pan hong pai lampi pen Falam lei hong suak hi ve, val a maw. Val a lui a hoih lua ke, ke hi ve. A tua a lei khangah pi 200 khong khat a Pu Lian Luai in lei khat bawl veve. Tua val mah suak. Tua a lampi pen Falam paina kituah kik. Cih bang hi mawk in. A tua khong sang ia Laitui lei khong, Tuithang lei khong, Kaptel lei khong, hong hihsak leh. A ci huai ve. Khat vei nong gen khin ang ina. I Haimual lampi bang pen kum khat in a beisa Kawlgam ah a thum nai ve. Kum khat in dollar million 40 val income om hi a kici. A tua pen ngaihsun masa lo mawk in lei omsa, lei omsa, lei omsa, lei omsa khat a kiangah pi 100 val deuh kihal a khat bawh beh ci khong a hi vai khia mahmah dan ahi ve. Ti mai dang laman na sia kisa ven cin, mual sawng in nei ven cin maw. Tua thu khat. Tua ciangin ah, tua tawh kisai nai lo khan gen leng, vanleng kuan zong pen U Teng Sing hun a a kigelsa in ah, tan 5, Kawlsung tan 5 tawh a pat uh in ah, Teng Sing om nawn lo ciangah NLD in ah, Tian Khai te hihsa maban zom ding ci in ah, a na hanciam tel ta uh hi. Hih tawh kisai zong Pu Sawng Sik Tuai Wanzi pa kiang, kei le Pu Kham Khan Tang, Pi Cing Ngai Mang ka hawh uh leh, vanleng kuan pen hanciam uh cin thupi sa hi ci mai ven. Ahi hang tun vanleng kuan a man ciang, a hon ding ciang, lei lam a pai ning in, a ciah lam ciang tuang ngam bek ning, a tuk lam tuang ngam kei ning ci pah. Tua in ah, zati maw zui, tuk tawh kha tawh kipai, kitu thei ding vanleng kuan in keng cihsan ven maw. Tua zong hoih veve ci ni. Tua zong i kiang Saizang vanleng kuan zong kiten pia hi na. Hih Pu Sawng Yi pan zong lei lau research zong bawl teh. Hi na, hih pen bang ci dia, vanleng golpite international vanleng kuan san sing mi hi ci khong gen. Kei zong ka lei la ngin maw. Te mang pai. A yang thanemna khat ah hong paite pen kumpi nasem hi na. Saizang teng, Saizang House pa bekin zin do, kidopih lo, kha mai ve zong kinpih kha lo ve, ci bang dan hi na. Ei a pen galpi nihna lai a Mangkangte na, rider tutna zat hi na. Hong enna uh pen vanleng zong tu lian kei na, tua bang ka neite tu se le. Tu det takin ah hong lei la uh ve. Tuk tawh khal tawh kitu thei ding hi, a huih nun hoih hi, cih ciang amau mat ciatciat tawh a kizom zo lo ci ni. Khatvei ciang hih vanleng kuan zong thupi mai guai. Falam bang bek a om mawk leh, Tedim pan Falam a vanleng tuang ding pai leng tai 70 val kipai ding. Kawlgam vai in cancel zen leh Falam a tam kul ding. Falam khuasung pan vanleng kuan pen a tai 10 a gamla phiat ding. Mi khat i Zangkung pai nang sum pen kua cih theih bang lo ki zo lo ding cih khong ngaihsut uh. Tua ciang thu khat pan i kiat ton Saizang bang ngam zo le bel a kim a pam a khuang om ding, hong kibehlap ding, sai hong kibehlap ding, a khuang hong khangto ding cih pen vanleng kuan omna hang i hamphatna maw. A yang thu khat leuleu ah na lung thei nu cin, leitung a vanleng kuan pen a nai lo om khol lo hi. India bang a kei zin ngei in a Bombay pan khuasung Purnima Hotel dong pen nai 1 tai 80 a tai, a tai teuteu pen nai 2 kipai hi. Ci leng bel a tai 100 kim bang hi mai dei ven. Malaysia zong e, Kuala Lumpur khualai pan vanleng kuan pen nai 1 val kipai ve. Tai pia tai. Mi puai om lo ci ni. Nai san lo. E a ding siang gen leng i ngah lo man cih nai khol ken. Tedim le Kawl kikal bang a nai lo kei hi na. Kei bang ka Hluttaw ka sung Kawl pan Naypyidaw pen vanleng nai 3 va leng in. Tedim pan pai leng lampi an ne, vanleng kuan delh suak, Naypyidaw, Mandalay pan Naypyidaw taxi sabin pai suak, kinitun lel hi na. Gamlai ci hang senpi bibel ei Tedim ta ding maw. Tua ciang thu khat leuleu ah, hia Tonzang gama Kaphi lui hydro power hih ding a cih lai na. Sia Zam Bawi naupa, tun US a om ci ve. Do Khup te pawl, Sen company te dong pai na, engineering te dong pai ve mang. Tua engineering khat pang gen dan a, Tedim le Kawl kikal pen ko Sen gam hi leh tom mahmah ding hi ci. Bang hiam ka cih leh, lam kawi tam lua ci, Taingen khang khia. A kisam lo pin kawi hi ci. Hi a kawi teng tang ding thu khat. Gentehna bang, Hawp le Sozang bang, Sen gam le lei kidawh ding. Bang hang kidawh hiam cih leh, singkung lopa tabau ah susia lo, nai mahmah dingin tai 10 val tham tom ding hi ci mawk ahi ve. Tua danin kizo le bel, tu mahmah zong mawtaw neu tawh pai leng nai 2 bek kipai ve, tua mawtaw neu. Bai a, Jaru cih pen ta khawng ka maw. Tua hi na, vanleng kuan bel deih hangin, ei a dingin tua masakpi tak kei leng pha khol kei. I lampi hoih photphot leh. Tua ciang India nangawn zong, hia, vanleng kuan bang Aizawl khuasung pan nai san hi kei ven, tai piah tai kei, lampi kawi tawh buangin Lengpui a cihna maw. Tua dan khawng ka tuat ciang, ei a pen tua Sen company te cih danin i lampi a kawi teng banin lei dawh nading teng dawhsak a hi zen le bel, nai 1 val khawng bek kipai ding lel tak a cih tak hen lo. Tua lam sang bel thupi mahmah le, a yang a hoih zaw ding na piang thei tua cih tua vanleng kuan le na khat tawh kisai maw. Tua ciangin ah, hih DC khazai tawh kisai pen ei bek zong hi kei, mi a khempeuh buai hi. Tua bangin Aung San Suu Kyi tung i ten pen uk e ak e ci lo. Tua ciangin ah, hong sawtsawt ciangin ah, 19 kum, February 19 ni, Khalkha Zomi Nam Ni bawl ding ciang, Aung San Suu Kyi vanleng tawh Tonzang pai Tedim bang lo. Tua ciang Pu Cin Sian Thang min tawh laikhak in ah, keimah na vanleng kuan va piak ahi ve. Pi Cing Ngai Mang le kei Pu Zam Khan Suan vanleng kuan va pai. Tua Pu Cin Sian Thang genna bang hiam cih leh, aman bel a tai pen than khong ci se kei lai lo. Daw Aung San Suu Kyi ci ziau hi maw. Tedim Tonzang khazai keisah ci ziau hi na. Tua ni tua kha in ah na inn ah hong pai ung. Auci pan a sinsen hong ten un, nong cih mah bangin myone nih pan hong kiten, pyine a kiten khin hi. A yang pyine ten tuni dong pen letmat thu lo. Hi ci koih pen ding hi. Tua man man lang thei thei na. I gengen federal te la piang in um vat keng in, ka nuntak sungin ka kum no tam ta. Kampi lunggulh khazai mu nuam ing, thei nuam ing a cih. Tua tawh lai gelh in ah vanleng kuan va dawn. Ken zong ko ka sa pan lai in pesa kei ka cih leh, hi a kianga tua longthong i nu kua a ei mi nu Cheria, tua nu pen lai in cin a bek suk vuak ve. Tua dan teng tawh hi na, a hiang bilbel ah 19 kum petmah ciang, 20 kum hi, September kha ciang ama bai ni min ah tangna sung pan la, lai hong at in ah, Chin pyine a suya na hong ten ta hi, hong tun khit ciang a sawt lai bu tawh mawk in kitang thei nawn lo ci ni. Hih tawh kisai in ah a sin khamhuai dan veve khat. I Pu Lian Luai in ah Falam a thih khaih kei leh cih dih mawk ve. Kawlgam bup ah myo khat khazai hi tam pek mai ve. Ngen a aw tam uh hi. Tua ciangin ah, tua Sian gam a Muse kong, tua Zakhai gam a om te kong. Hi nunte hun lai piak ahi ve. Tamyo ta khazai a kici na. Tuni dong kizo teng tuan lo hi. Falam zong a khazai bei kei ven cin, Tamyo ta khazai om lel ven cin. Tedim le Tonzang hang Falam kidok kik ding cih bang om lo hi. Tu dong khazai kidok kik kiphiat pek mah om lo hi. Cih bang dan a mi na. Ayang. Pasian in ei nget lohpi hun a sak ciang, galkapte hong khan ciang, Tedim Khazai, Tonzang kigawm hong pia ziau, a lamdang veve. Ka cihna, Pasian in a gel nak le na khempeuh piang thei cih pen eimah man zong practical a i muh i tuh a kha. Tua dang a nong sanggamte pawlkhat in galkapte piak Khazai deih lo, sang lo ding a ci teltal khawm kei na. Tedim a Khazai zong kiong khin, hun than zong kikoih. A kikoih man hun khat lai miu ne a teng mang za khang kei Khazai sin tung. Tun galkap kumpi hun mai veve. Tengseng hun, Tengseng hun, Tansui hun lai a Khazai kipia teng a kiphiat om lopi a kizang veve ve le. Cite khong mipi in zong ngaihsut buai khe mahmah hi te pawl ngaihsut tak maw. Tua in ah i Khazai vai pen a tawpna NLD in hong piak loh hang Pasian hong pia cih ding mah. Pasian galkapte sawh den hong pia. Zong laimal khat zong kiten hi kei ven. Kam lo kigen, kikek kei lopi maw. Tua in tuni a Zo gam Charter i cih cih khong zong Pasian a gelna le kong kham zo lo ding cih pen theihsam. Tua ciang Khazai pen ei bek hi lo, Mizote zong a buai ahi ve. Hun khat lai in ah Mizo gam pen Assam State i Khazai bek a, khat bek a mai ve. Tua khit ciang bang a mem cih leh Mizo gam in pi ne ngah ciang Khazai kideih takin ah tua lai in ah Khazai kituai ve. Champhai le Kawlkulh, Kawlkulh mai ci ngei. Kawlkulh lo zaw a, Kawlkulh. A yang Laldeng teng khang ciang a MNF te hun lai a hatna pen tua Champhai kuam. Zawl. Tenna Sialkal tang lam ahi ciang a, aman Champhai pen DC pia ziau. Tua ciang hia lam a Khawzawl khong pen a takah a hoih veve ve. Bang cih leh khuapi mah Lamka pan pai leng tua lai kisuak ahi ve. Champhai pan pai leng tua lai kituah. Ina a piaktak khat. Ei amau zong na kituh kei dan sa mina a kituh thei lo ding. Tua ciang America nangawn zong tun ba ci tang thei kiang 14 ka pai lai na nidang ina bang ei a tua, Texas State a maw. A miudaw, a state miudaw pen, tua bang kui lai maw kai. I bang i pan ko. Texas i khuapi pen tua lai na, khat hi vaw, mangngilh pak in. A yang kei pai lai pen Antonio cih khat na kikhel leuleu. Amau zong na khelkhel hi, miudaw khong kikhel thei. Ei zong ni khat ni ciang Pasian khel nuam peuh leh Khalkha pan zong Tedim a tung thei lua hi. A Tedim khua sung ahi kei zong Tedim miu ne veve. Phaikang khua khong zong i miudaw kikhin thei lua cih dan. Leitung i paizia tuam. Tua ciang tua Aung San Suu Kyi ka lai piakna sungah bang kibel a hiam cih leh, Daw Aung San Suu Kyi aw, ei i tam sungah pen i lamet federal cih khong piang in um keng. Ahi a pian theih nading khat ah NCA pan hong piang, Ngingcei Ngila khan pan hong pai toto. A khan tit pohmat giatna, sikan pi ua dot democracy a kici pen democracy federal hi ding hi ci khat tawh kilaina. Kuaman kan kon lo. Tua ni zong kei Pi Thawng Su Hlutdaw a kai ina, Hlutdaw kusala pen zang a va kikai a kan kot khat zom lo. Tua ahih manin ah hih thulu tawh pai leng constitution gelh pha leng ci-in ah hih leng manlang zaw ding hi cih ngaihsutna khat pia hi ve. Ei a cian piak man zong bel thei thei lo ci ni. 19 kum February kha en 19 ni a pia ci ni. 29 ni ciang Hlutdaw pan U Aung Cin Nyunt in ah constitution gelh pha ding cih a sung tentun. Tua mah in ah hih constitution phuah phat ding a thukim mi 150 val ung. Tua sungah kei le Pi Cing Ngai Mang le ma thu ve ung no. Tua dan hi in ah, a hiang practical a hong hi uh ciangah pen tua a khan tit pohmat siksan nawn lo leuleu. Tua sunga om pomat article buppi kigawm 436 a om. Pomat nenen mal 28 a mai ve. Tua teng puah ding hong ci ta leuleu. Tua in ah bangmah kikalsuan thei lo. I khazai vai pen tua hong bilbial in ah tawpna khangluite pau le Pasian pan ah hihte khut tung pan ngah kei nu cei cia i deih lo maw khang galkapte khut tung pan ah hong pia suak. Lungdam ung va cih cih ding lah ci leng kua kha heh mawk dei ciang i lungsim pan thupha piakpiak ding lo ngau thudang om kei cih kot ko ve maw. Tua thu khat. Tua ciang miuh vai leuleu pen Kapte le Tuithang kitang tuh kei ve. Pu Hong Ngai hun lai in ah a thupina khat ah Kaptel pen miuh ne khua ahih manin miuh ne ding, miuh dingin kilawm hi ci a man matchet khat na koih dingding ahi ve. A yang keimah man zong Lawm Lenpi hausa sep lai in ah Tuithang miuh dingin pia khua hi, a kim a pam a khua tua zam hi, a kiang a khua nai mahmah Tungzang, inn a za a sim um, lu zia tul a sim um, tua ciang Cawdawk Naukhan, Gamlai Anlang le Zang, Ngalbual Suangsang om ci khong a ki-at hi in ah a kipia. Ka khak ka tam zong ci lo. Hih tawh kisai in ah gam makaite nih ngaihsut ding hun khat om. Ci se leng 15 kum kitel a pen gambup phial a NLD in a ngai ve. A yang Chin State ah Tedim le Tonzang ah khat zong ngah lo. Mi ne ten dong e gambup ah amau Kawlten tawngpiu kanpiu in ah NLD in ngah. No bang hang Tedim le Tonzang ngah hong ci mawk ciang mipi in ah Zomi deih hi ka ci. Tua pen hong kah kik 16 kum a NLD kumpi a bul pan thei khangin pi ne a ten guallel kisau ei ve. Ba Tedim Tonzang ah NLD in ngah lo hiam cih thu a ngaihsut ciang Tedim Tonzang gam ah pi ne a pau in Tonzang ah Pyithu Hluttaw khat, Amyotha Hluttaw nih, Pyine Hluttaw nih nga mah hi ci. Tedim ah zong pen Amyotha Hluttaw nih, Pyithu Hluttaw khat, Pyine Hluttaw nih li. Tua Tonzang ah zong nga kua hai mah khat hi kiwa. Hih kua bupin ngah zen leng tua sang tua khat vei gengen khantohna i sep pen kisem thei zaw ding. Bang hiam cih leh a bulpi ah pi mah pate a let hang a pi ne pana a van ding MP pen ei hi mawk leng tua sang tampi tak kisem thei zaw ding cih pen pi ne tuten thei. Ahih manin ah ei sungah kitapkhap nading bawl. Tua bang hang ci thei ka hiam cih leh Tuithangte kiangah pi ne na deih bua leh Tuithang in NLD a full in pia un hi mawk ai ve. Cih ciangah um mawk in ah hanciam bilbel ve Tuithangte. 20 kum me suai ka pai lai bang uh a min gen dan in khangnote na khaktan khat pa bang namsau tong pang ai ve. Aw khial kei. A khuan miuh ngah ding a deih luai ve. A taktakin pi ne a ten thusim khat nei ve. Tuithang le Kaptel miuh ding pen pi ne cabinet samin ah suinui. A taktakin ah a cihtak un ah Tuithang bang deihsak hileh cabinet zong sak kul lo ei ve. Huibul ah miuh a piak lai dingin ah Pu Lian Luai in ah cabinet sam lo. Pi ne wun ni cho in ah sep theihna pawhman nei gige tua pen direct a ding bahua ten le Tuithang bang miuh a ngah ding ai ve. Tua pen a thusim tel lo in sanggam Tuithang tengin lawngteng tuasawn teng um mawk ei teng kisia ngei. Tu dong a kilem kik uh tam thei hangin a buai gige khat nei gige. Cite pua. Kaptel bel kipum khatin hanciam maw. Hanciam lua kisa. Hia, Hau Man Thawng ten Pu Cin Sian Thang bang mawtaw na puan Khalkha paipih Lian Luai kiang kut a kimu. Kaptel pen miuh ne khua hing hi ngei hi. Lu zi tua dah pha hi. Tua ciangin ah gamgi tawh kinai in ah Cawdawng lo khan hi. Tua ciangin tua gamgi ah pathu nei ngan din ci mai len miuh khat om le pen hiah India lam pan, Mizo gam pan nopnehna nawngkaina om lo ding hi cih khong a gen hi. Tua taka bel na zin do, hiah hong sepsak tuan lo ci ni. Tua bangin i miuh vai tua bang kibuai cih khong pen a theihuai khia mahmah. Tua pen gen beh nuam ing inah, i gam sungah bel kilemna om lo mah. Ei bek hi lo, a tam penpen Kawl teng pen ia lula ding ngah mah pek a buai. Japan pai ding ciang zong phoih nih pha, Bogyoke Aung San te pawl phoih khat, tua lo Ne Win te pawl phoih khat, phoih nih a phasa, a kilem lo sa pai ve. Hong ciah ciang zong Kawlgam a bang aw, lula ding ah Karen te inah tha hong tawi buai. A buai ciang inah tua dan Karen te pen leilam, vanlam, tuilam ah general vive ve. Leilam bangah citat ah Smith Don hi inah, hih galpau lam inah pension kipia man zong thei pak lo ci ve. Tua piang mawk ciangah i sanggam Kawlte sungah a galkap mang ding kituh ta. Tua lai galkap mang pen Ne Win le, Bogyoke Ne Win le Bu Zeya a cih nupa maw, nih bek a cian ahi ve. A kilem lo dan uh, socialist teng inah Ne Win deihsak. Socialist ci deuh leng tua lan phasa bra yang, Kyaw Nyein Ba Soe te phoih maw, inah Ne Win deihsak. U Nu te pawl, Bu Leta te pawl inah Bu Zeya deihsak. Kilem lo. A tawpna socialist pawl na hat hiam, Ne Win mah pen Bu Mu Ji tawh si zu si chuk se. Tua ciangah tua Inra Kyaw Yen te pu pen Bu Zeya pen lungkim lo in a galkap hong ka ta tawh khuai ve. A yang tawh khuang Insein pan Zangkung pua kiat ding ciang ama tat teng khawng, Bakapa te khawng, Aung San mi, Pitu Ze Baw citen, phasa bla kumpi panpin ka innte dopih leuleu kawikawi zel hi a gen am dai. Tua dan inah Kawlgam i kilem lo zia maw. Tun zong i gam pen ei Zomi bek hi lo, a Kawl zong kilem lo. Ka Hlutdaw ka sung bang uh pen ka gen e. Hih Hlutdaw ah NLD tam pen a nihna galkap. No minam kibang, biakna kibang, bang a kiho thei lo hiam ka cih taka, democracy culture pen sabuai tung kiho ding cih thu in kiho sawm lo. Khat in ci leh a lehlamah thaukhan lo, khat in ci leh kilang bawl den. Tua pine tai umpi phot nading vai bang article 261 ci leh, cia phet lai-a tua Tamada lui Pu Win Myint in a ten tuan ahi ven. Tua pen galkap le cin khai den kan phot khusuak lo. A yang tua dulia cing leuleu cianga cian khai den a supiuh NLD teng kan kot hi pong ahi ven. A Hlutdaw pen thu kikum ni ci lo mawkin sialkhau kisutna kinei mawkin kilem lo bel Zomite guak hi khang hi guai ci thei ding maw. Tua ciang na ung thei nu cin Israel gam bang zong ei uh Israel suan hi phial em ka cin kilem lo e. Amau un i chuk khat i tam pen kum 5 em ka lei cin. Party khat inah government form zo lo, coalition government inah tun bek party khat in usawng in sawtpi tak kilem lo cianga party khat in kum 2 le lang le a khat ten kum 2 le lang le ci bang amau na hawm kim ngei lua hi na. Kilem lo lam sang bel gen lo kul lo. Tua dan om thei lo ei ci tua pen gen phapha nom nginah i khazai vai pen dawi he bang kala Pasian hong piak hi ci lungkim ding lo. Tua ciangin a tu laitak ka vei mahmah khat ah sang tawh kisai Khalkha bang a kigawmgawm 7000 bangin sei in pia ci mawk hi. Tedim pen 4000 val. Lawibawl a thah ka tin hong ning kithawithawi ci vet mun. Hun khat lai-ah Tedim Tonzang bang sanggam tangval thau tawiten sang a lut thau hong lawn sang siate kiangah si ding mun si nuam zaw maw ci khawng in a kihong lo ei ve. Kum 5 sung a kihong lo ci mai ni. Ka khasiat huai ta. Sang kah lo pen a patak huaina khat ah hih middle class, middle school a tung zo teng bel phamawh kei. Tan 1 pan tan 4 kal pen tun kum 5 ci le, kum 5 sung lai kisin lohna khua pen 190 bang pha ding ahi ve tu mah man zo. Hih sungah naupangte bang ci mawk ding? A nei zote a tate Kawlpi a kahsak Zangkong ah 1% in zo lo piang a nei teng ahi ve tawh. Kawlgam tangthu bang hiam cih leh 41 kum pan 46 galpi nihna sungin ah Kawlgam a sang kikah lo hi ci. A nei zote India Calcutta khawng kah. Ei mite bang zong Bumu Khai Mun te pawl Shillong a kah, tua ciang Sia Len a Thawn te pawl zong Shillong a kah. Tua ciang E K Kim Ngin bang zong Guwahati ah Cotton College ka kah ci. Gam nang kikah hi ve. Tua pen cihtak lo. A nam ngei lua hi. Gal ven ciang bang thu hiam cih leh, hih bang ci le a, palik galkap nenen ding a kipan zum lai an neu ding ngon a kingah zo lo hi ve. Lai kithei lo mawk hi ve. Niang lan matric pass cin tan 9 ong peuhmah nasep a ngah lenlen ahi ve. A tua nuaisiah pen kum 6 sang kikhak ahih cianga pilna nei tawh. Tun zong kum 5 sang kikah lo ci zen leng bang a ta cih khai ding hiam, suk khai diam cih nang ngaihsut huai. No gampuam ten zong hong ngaihsun la. Hi thei le kumpi in kham sam lo dei ciang sang siate a kha sum zah khat bang pia in ah sang hong sak leng ci kong maw. A yang hong nawngkai sak am le lah nawngkai kik ven ci maw. Tua ciang NUG te sang a kah un ci pong in ah ka tute hon khat bang Tedim ah tua dan a kah pong ahi ven. Tan 10 hong hi pong. A kumpi sang sang lo cia mawk nai le nai ci in ah a kumpi san nei zong thupi. Nungin zong gen hi nang in. Zan deuh in za lai ngei. Hih galkapte bawl education policy pen kah lo ding, sim lo ding a ci kilkel bang mai. Hih tua i zat KG plus 12 pen galkap tai lo, Aung San Suu Kyi bawl linlian. A bak lila ni pai Pu Kham Khan Thang zaw kihel South Africa khawng, Japan khawng pai uh hi. Tua pen thei kei kua gen hiam, a gente nong thei lo takpi a galkapte bawl a sasa hiam ci tua a ngaihsut kik huai ka ding. Tua hi na, kua kumpi a kah zong tua sunga pilna limlim i ngah. Tuna siavuan khat bang i sup dan ding. CDM mawk in ah. Tuna England ah FRCP khawng, FRCS khawng kah thei ning pen kumpi sung pana khangkhia ding. Master hong ding, tua pana a paite bekin a kah thei ven. A pualam pan kikah thei lo ci mawk in, tua i CDM i doctor teng pen kumpi dang khat hong kah dei khol kei le bel. Eite i England ah FRCS khawng, PRCF khawng i kah theih ning a lampi om vet lo hi. Ci pen a kisum mahmah hi ci maw. Tua pen khangthakte in i ngaihsut huai, a thei huai thu tampi tak. Hih i gam ah pen lai kisim lo ka cih mah, lai simna tawm lo mahmah mawk in a kigen peuh un. Kei gen zong na um kei vo. A tamzaw pen na un ka cihna. Ka zak sawn hi lo, online ah hi piang hi lo. Ka muh khak, ka phul khak, ka sep khak teng gengen hi ina. Tua pen no na ciamteh in den leu cin. Ni khat ni ciang Zogamte tangthu, Kawlgam tangthu hong piang veve ding. Constitution vai ka gen, biakna ka gen pen ni khat ni ciang bei tuan lo ding ahi ve. Tua mah bangin ah Hluttaw kum 5 sungah Hluttaw magazine ah kei le Pu Cin Sian Thang gelh article khawng pen tun Kawlgam bup sa cihte teng kipuak nangin bei tuan lo ding, khang kik ten mu veve ding cih pen a thei huai. Tua ciang laisim hun huai hi ka ci khat a, kei bang Zomi Nam Ni tawh kisai ka tel theihna dek bang Pu Khen, Colonel Pu Khen Mung gelh laibu ka sim ciang tel kai ve. Tua ni tua kha cih lenen kong maw. Tua ciang a minin tua hi cih kong. Tua ciang tua lai-a Chin Special Division sunga thuneiten Minam Ni National Day a deih lo. Chin Special Division ni hi ding cih khong a kinial nial lai ve. A pilpi pin deih lo cih khong nam ve aw. cih dan hi in ah, lai mah sim ding, tua Colonel Pu Khen Thang Mung lai ah zong hoih mahmah tampi tak om. Tua dan hi in lai sim kul hi cih. Ken a sim zo luai khawng kang in, ka sim khak sunsunte sung pan a kong gen hi in ah. Kum zong no tengin nong huh ngei ngau cin, i laibu mual kong suah zawh ni uh ciang na sim le uh cin a ni a kha tawh a thu a la cing taka kigelh hi in ah. Tua ciangin pawlkhat bang Kawl lai nangawn tawh Kawl cin in kisuaksak ding hi in ah. Um aw gen cih bang zong hi lo. Lawmte gen sawn ki-um cih bang zong hi lo hi cih maw tawh. Tua khangthakte ngaihsun in la. Mailamah khangthakte lai mah sim taktak ding. Bung khat ding hanciam ding. Cih pen i buk pum mahmah kul hi cih maw tawh. Tua teng gen beh nuam ing in ah. Tuni pen i khazai vai le mute vai i buaibuai teng pen thutel lo tampi tak om in, kun sanggam Tuithangte hong heh lai pen om in maw. Ko hang hi peuhmah lo. Pi Ne om, Pu Lian Luai le Siang Nge Leng, Pu Mang Hin Nal ten Tedim Tonzang ah NLD in ngah mang ding cih a tungsiah mai vil nuam la liang khan hong sep khak uh a takpi sa in um in na diang ding. A takin pia nuam le kei Tuithang bang deih sa a ngah thei lua hi. Na kan kik leu cin, huibul ah a piak lai-in ah cabinet sam lopi. Tua ciang Khaikam zong e, hong ngai in ah, lai na ten in ko kah ciang Pi Thawng Sun Lo Dau pan a ti kipiuk ziau lai hi. Ci bang dan hi in ah, cabinet zong kul khol lo. Ei teng kitotna ding ang bawl. Tedim Tonzang gam ah NLD hat ding, ZCD hat lo ding cih ngimna bulpi pen ahi ve. Tua pen i theih mahmah ding kisam ahi ve. Tua i gam paizia le uliante lungsim tua bang hi cih maw, i theih kitel ding. Tua teng gen nuam ing, kisam le lah dot tuak teng dong un la, tuni in pen tua lah ci phot ding ei, lungdam ei guai. Mai lo lem tu. Mu kei mata. Ei, lungdam ei Pu. Zang nop mahmah ei. Zang nop i sa hiam aw guaite? Rin mai lamah a kisam bangin ah maban zom toto nuam hangin ah, tua thu a kigente limtakin ah ngaihsun in ah, tangthu lah hi, mai lamah sep dih bawl dih, pilna tampi tak om kha dih ciangin ah kuamah peuh in ah ciamteh in. In tawpna lamah lutsuk pah ni in ah, Sia Pau, Reverend En Cin Pau, Sia Pau in ah thungetna nong neihsak thei diam aw, Sia Pau? Na lem hiam aw? Sia Pau. Lem lian lo maw? Lem lian kei a le Pu Hau Mung na lemna tawpna dih thu nong etsak thei diam aw? Pu Hau Mung. Pu Hau Mung lem lian nai lo ahih leh. Pa Mang, nang na lemna tawpna thu nong etsak dia? Ok, ken ngen ning e. Esther, nang etsak aw le, lungdam ei. Lungdam ung ei Topa, ni khat khit ni khatte sepna bawlna nong tonpih, nong ompih khit ciangin ah Zogam a dingin ah Topa, sep theih tuamtuamnate Topa, ka sepna uh tu-in Topa, fundraising te in Topa, hih tan ciang bang tonpih na hih manin tungah lungdam kong ko hi. Tuni ang kipulak thu le late Topa, kote in za le ngai bek hi lo in ah Topa, nuntakpih kimciat thei ding le Topa, a diakdiakin ah Topa, pilna a manphatnate, pilna a zong siamte ka hih theih ding uh le Topa, a diakdiakin ah tuni a Topa, ka hun zatna khempeuh uh, ka hun uh a pat ding pana kong etna kong thumnate uh nong dawng nong sang a, tu-in Topa, a tawpna ciang tonpih na hih man ka lung uh dam hi. Mailamah ka hun le neih lai teng khempeuh zong Kha Siangtho nong tonpih inla, zan khua zing khua mial a zang dingte hi zongin ah, sun khuavak a zang dingte zong, nangman hong tonpih inla, zingsang khuavak phate hong musak inla, sun tawntungte sepna bawlna ah a zum a hiam, sih theihna man theihna tawh kipelhsak ding uh tin Jesu min sang kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei Esther. Khai le guai, lungdam mahmah ngei. Online pan hong ente, hong share sakte, comment hong piate, star hong piate zongin a kuamah peuh a nakpi takin a lungdam ei. Mailam hong en lai ding khempeuh zong nakpi takin a lungdam hang in ah, Topa thupha, sunpha, zanpha tek nei le maw. Cidam in ah, maikal ah kimu kik ni ei.